Wel, callwch. A dyw'ch penderfyniad chi ddim yn gwneud unrhyw fath o synnwyr. Mae'r Gymraeg yn hanfodol ar gyfer y swyddi yma. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw fath o synnwyr bod chi wedi gwneud y penderfyniad yma. Yn syml, pobl sydd â sgiliau Cymraeg yw'r bobl gorau posib ar gyfer y swyddi yma. A hefyd, mae rhaid ni feddwl am hawliau y bobl sy'n gweithio i Gartrefi Cymreidol Gwynedd a'i hawl nhw i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae peryg y bydd iaith y swyddfa yn newid o benodi bobl sydd ddim gyda sgiliau Cymraeg. A hefyd, mae rhaid i ni bwysleisio bod rhaid i Gartrefi Cymreidol Gwynedd gallio a dod â'r broses yma i ben fel oedd Ieuan yn nodi nawr. A mae rhaid i ni ddiolch i Sian Gwnthian am ei safiad a diolch iddi am arweiniad yn y maes yma. A byddwn yn dda lle bobl eraill yn gwneud safiad fel Sian ar materion iaith yn enwedig. Felly, plis calliwch a dewch ar broses yma i ben a gael ddechrau'r broses gyda'r Gymraeg yn hanfodol i'r swyddi yma. A'r ail beth dwi eisiau dweud yn fyr iawn yw cydweithiwch gyda ni. Mae'n dda gweld bod gymaint ni yma fel dinasyddion sy'n dymuno gweld yr egwyddor bod y Gymraeg yn hanfodol mewn swyddi yng Ngwynedd. A mae'r egwyddor yma yn un hynod o bwysig. Felly, plis, Cartrefi Cymreidol Gwynedd, peidiwch a tanseilio'r egwyddor yma. Cydweithiwch gyda ni i wneud yn siŵr bod gan y Gymraeg ddyfodol ffyniannus. Ni eisiau gweld sefyllfa'r Gymraeg yn cryfhau yng Ngwynedd, a mae'r penderfyniad yma jyst yn tanseilio yr egwyddor bod y Gymraeg yn hanfodol a bod angen prif ffrydio'r Gymraeg ym mhob maes, gan gynnwys maes cymdeithasau tai. A mae'n hollol ddibynnol, mae'r Gymraeg yn hanfodol fel egwyddor yn ddibynnol ar pawb ohonon ni'n cydweithio gyda'n gilydd. Felly, plis, calliwch a cydweithiwch gyda ni. Mae yna ardaloedd eraill ar draws Cymru yn edrych tuag at Gwynedd am arweiniad. Felly, mae'n holl bwysig bod ni fel dinasyddion, ond bod sefydliadau a cyrff fel Cartrefi Cymreidol Gwynedd yn wneud y Gymraeg yn hanfodol i'w holl waith. Felly, dau neges, dau beth hollol syml, calliwch a cydweithiwch gyda ni. Dewch ar broses hysbysebu, dewch ar broses apwyntio i ben a ail hysbysebwch gan wneud y Gymraeg yn hanfodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am hynna.